Ceritanya seekor burung layang-layang terbang dari barat ke timur ya guys, tapi di tengah perjalanan dia melewati baling-baling dan mati ya guys, terkena baling-baling guys. Nah, rombongan layang-layang pun terbang ya guys dan mencoba terbang, tapi dia semuanya mati ya guys. Nah, bapak ini punya usul untuk mengecat salah satu baling-baling ya guys. Baling-baling ini berputar dengan sangat kencang sekali ya guys, karena dia berada di daerah perbukitan ya guys. Nah, satu burung layang-layang lagi mencoba, tapi naasnya dia pun juga mati ya guys.